Aphrangsi nanglitum aphan neli pen ning kangsam kardom nangpajirlo, kardom. Pini ahijir pen nelitum arju ponnang. Labangso ahijir neliphan nangkelo ke Mirso Phangchopi si labangso ahijir nangkelolo. Laso ahijir pen arju ponnang. Kecheng pen kejut nanglangdun thoro pusi neli pen ning chethelo. Kechokche kelele tuk pulo tangte neliphan nangdiyapo pusi ningthe ponlo. Tangte ahijir alamjir nelitum arju ponnang. Tangte kecheng pen kejut nanglangdun thoro, kardom. Nang pine seng chicholong asonte ko-an ne nening karongji ko, nang pisi puji ko. Nehin pen ke thanglam ta avelo ko, lapente nehem nepei nepo aphan ta ne chethan laplo ko. Nepei nepo ahin pen ta nangchedondunlo ko, netum banghini angbong lam nangchedondunlo ko. Nephan komantu si nang nangrum ne nangchepon ko. Nangrum ne nangchepon-etlote ko-an ne nening karongji ko. Lasi I love you so much ko. Nangle aron kaprek pusitame neke nangphansi ahok kanghon nangmathaverlo ko. Nangphansi kaiketa nangmathaver titilo ko. I love you so much ko.